Pathian lamhruainak thawngin nihin an i thiang ni ah mah thangṭhat ding in caan ṭha caan rem a kan sersiam piaktu kan Pathian a hmasa bik ah a min thangṭhat in um ko seh. Nihin Khrihfabu zumtu vialte nan inn te cio in nei Bawipa nih nan inn nan lo te ah le nan ṭhutdirnak ah lam in hruai hna selaw a thluachuah za he in umpi hram ko hna seh. Kan caan kan vun thawk hna lai. Kan program hmai ah cun kan khuk a bil u sih. Amah cu kan Pathian a si. Kannih cu a kan zohkhenhmi kan si, a kan cawmmi tuurun kan si. Paruk te kha ka vun nolh ṭhan ta lai. Ra tuah u, kun u sih law bia u sih. A kan sertu Bawipa hmai ah cun kan khuk a bil u sih. Thla kan cam hna lai. Dawtnak le velngeihnak he nifatin te lam a kan hruai i a kan zohkhenh zungzaltu cungnung bik kan Bawipa le kan Pathian. Nihin ni thiang ni ah Bawipa na fale Khrihfabu biakinn thiang ah panh khawh loin um hmanh u silaw maw Bawipa kan inn le kan umnak hmunhma cio ah Bawipa nangmah nih na kan kilven i thawngpang ṭhalo le thihnak darkhing zong Bawipa na kan daihpiak i maw Bawipa nihin ah Bawipa nangmah thangṭhat kho ding in caan ṭha na kan pek i maw Bawipa na cungah kan i lawm tuk hringhran. Nihin kan caan hman laimi vialte nangmah kut chungah kan in chanh. Na hlathiang saknak in siseh Bawipa nangmah sin kan thlacamnak le kan in pekchanhmi raithawinak na thawngṭha bia in siseh Bawipa zeizong vialte Bawipa kan caan hi Bawipa nangmah umpi lamhruainak kan herh. Caan neitu vialte thinlung hmurka Bawipa na thlarau in rak kan thuam law kan caan hi Bawipa nangmah sunpar lianngannak ca si hram ko seh. Kan caan a hram thawk in dongh tiang na kan umpi lam na kan hruai lai ti kan zumh caah na sinah lawmnak biachim bu in khamtu Bawipa Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Atu kan umnak hmunhma cio in kan zapi dir bu in thangṭhatnak hla kan hrawm hna lai. Hla number pakhat, Pathian cu thangṭhat si ko seh timi kha lungtho thanuam tein sa hna usih. Zeizong sertu Pathian thangṭhat si ko seh. Vawlei a dawt caah Fapa kan pek. Sual ngaihthiamnak caah nunnak kha a siang. Vancung khua ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl run kan pe zungzal. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualfornak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Khrihfabu hna kan biakinn ah kan i pum kho lo nakin thla leng a si cang kan i ngai hna. Sinain online in nan rak i pum cio i nan dihlak cungah kan i lawm. Nan innchungkhar cio ah Bawipa thluachuah tlung ko seh tiah thla kan i campiak hna. Tuchun hi thawngthan ding a tam pah. A pakhatnak ah lunglawmnak ka vun than ta lai. ZBC kan Khrihfabu chung i thilri committee hruainak in kan biakinn khankip le CE classroom vialte a dihlak in si an kan thuhpiak. Biakinn ah kan i pum ṭhan tikah cun biakinn hi thar te ah aa chuah cang. Mah ca cu biakinn a phan rih lomi zong a si khawh ahcun chan karlak zong ah biakinn ah te rak zoh khawh rih zuam te u. Thilri zohkhentu thilri committee nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Cu lawng a si lo. Kan biakinn a hmai corridor kan ti lai maw, lobby kan ti lai maw, maka zawn vialte zong hi carpet an kan thlenpiak dih. Nan dihlak cung kan i lawm tuk hringhran. A bik in a hlei in khoika dah kan i zeicah dah khoika dah kan i lawm ti ahcun sithuhnak ah kan Khrihfabu chungin kan upa te kan Khrihfabu chungah sithuh lei ah bochan deuh a thiam deuh lai tiah ruahmi tete kan pa le pawl kan u le pawl kan nau le pawl kan i fial hna i thiri zohkhentu nih an i fial hna i dawh taktak in an kan thuhpiakmi cungah nanmah cung hrimhrim ah volunteer nan kan thuhpiak caan nan cungah kan i lawm tuk hringhran timi te kha vun chim ta ka duh. Cu lawng a si lo, New Life in chungkhar nih a zeizong vialte mah rianṭuannak ah hin anmah an i tel lonak um lo. Mah ca cun New Life chungkhar caah cung zong ah kan i lawm tuk hringhran timi te kha vun chim ta kan duh. Than ding ah a pakhatnak ah hmaizarh zarhteni July ni 11 suimilam 10 ah Church Council meeting kan nei hna lai kan biakinn ah. Church Council chungtel vialte Khrihfabu chungah upa Church Council member ca thimmi pakul cu sawmlak ca kan i pek hna. Cun Khrihfabu chung i department kip le Khrihfabu chung i EC vialte cu hohmanh le cun auditor hei ti pawl a dangdang vialte kha Khrihfabu chung rianṭuantu ah ruahmi vialte cu ca kan i pe hna lo. Nanmah lung te rak thei cio te u law hmai zarh zarhte ni zing suimilam 10 ah meeting kan thok hna lai, meeting kan tuah hna lai, ka khin kan i hmu hna lai timi te kha vun than ta kan duh. COVID-19 ruangah Indiana State hi July ni li in cun on dih a si cang tiah thanh a si nain July ni li ah thanhmi kha US ram chungah zawtnak umtu ning an zoh tikah an zumh deuh rih lo caah ṭhatlei kan pan rih lo caah July ni 18 ah an thawn timi kha zapi thei dingah kan Khrihfabu chungah thei dingah mah cu vun than ta kan i duh hna. Cu lawng a si lo, July ni 9 in hmaizarh cawn ni li ni khin cun na inn chung in na chuah paoh ah khan na hmai hmai huh mah se he na chuak cang lai ti si. Mah ca cun Marian County chungah ummi vialte cu kan dihlak in hmaizarh cawn ni li ni khin cun ni inn in inn in kan chuah poah ah khan hmai huh kan i huh cio cang lai. Mah kha innpa chakthlang pumnak ah a ra kho lomi thawngpang thei rih lomi zong an um sual lai tiah kan ruahmi hna um ahcun innpa chakthlang nih i chim cio usih, chungkhat nih i chim cio usih timi te kha vun than ta kan i duh hna. July ni 29 in sianginn kai ṭhan a si cang lai. Fale caah tuah ding a herhmi vialte zong kha Mawli pa nih a rak kan thanh i nan tuah cio cang le tiah kan zumh. Mah caah cun July ni 29 in khan Indiana Perry sianginn vialte on ṭhan si cang lai timi te kha vun than kan i duh hna. Cun atukum 2020 ah ZBC kan fale chungin sianginn a dihmi college siseh, master siseh, high school a dihmi siseh, mah vialte kha biakinn chungah kan i lawmhpi tawn hna i mah kha tu cu kan i pum khawh rih lo caah khan mah kong he khan pehtlai in mah lawmhpinak kha le biaruahṭinak te kha kan nei te lai. Mah kha zei ni a si lai ti ahcun July ni 2 zarhpi ni hmaizarh zarhpi ni zanlei suimilam 3 ah ka biakinn ah hin kan thawk hna lai. Mah ca cu atukum college a dihmi, cun master a dihmi, cun high school a dihmi nu le pa le he nan dihlak ra chuah cio ding kan i sawm hna timi te kha vun chim rih kan duh. Cun kan Khrihfabu biakinn le horkal lak hi inn sak kan i tim ṭhan. A luancia March khan thong kan i than cang nain tu cu kan i pum kho rih lo caah lawng khat ah mah inn saknak caah hin phaisa 500 cio tho usih tiah biakhiahnak kan nei. A tho ciami hi kan Khrihfabu chungtel chungin cheu li in cheu khat hrawng nih cun thawh a si cang. Cheu li in cheu thum hrawng kan tang rih. Mah caah cun a tho rih lomi pawl zangfahnak tein a rauh hlan ah rak thawh cio ding in thong kan i than hna. Zangfahnak tein nan kut rak sam cio u. Cun pumnak kong ah ICBC an i pum cang, CBC an i pum cang. Kannih zeitin dah kan si lai tiah a kan halmi nan tam. Cu kong he pehtlai in atu zan lei zong hi pum dih in Khrihfa upa kan ṭhu hna lai, meeting kan tuah hna lai. Kan i pum lai maw, pum lai lo, zeitin dah kan ṭhut diar lai, zeitin dah kan cawlcang lai timi te kha mah khan Viber zong in zanlei hrawng ah kan i than ṭhan te hna lai. Nan dihlak cungah lawmnak tampi ka nei. Kan chaw Pathian sinah kan pekchanh hna lai. Dawtnak le velngeihnak he khatmi kan Pathian, kannih vialte kan Pa, nihin chun ah hin Khrihfabu hmunkhat te ah na biakinn thianghlim ah hi pumṭi kho hlah hmanh u si law, na chaw umnak ah na thinlung zong um lai tiah Cathiang kan hmuh bantukin nangmah mithmai zoh le Khrihfabu dawtnak in kan Khrihfabu hna nih Bawipa kan Pathian nihin chun zong ah hin cheuhra cheukhat siseh, thawhlawm kutput siseh, building ca kutput siseh, cun a dangdang nangmah hmaika an chuahpimi thawhlawm vialte zong kan hmuh tikah hin nang cu mithmuh lo thlarau in Immanuel Pathian kannih sinah um i lam a kan hruai zungzaltu le kan thinlung kha nangmah le a hnukdoktu Pathian na sinak hi fiang tein kan hmuh caah kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Nihin chun ah hin Bawipa kan Pathian anmah le lung an a thleh ning cio in hika hmun ah an chuahpimi chawlava vialte hi an thinlung hmutu nangmah nih na hngalh dih. Maw Bawipa kan Pathian kan cohlang law thlua kan chuahpiak law Khrihfabu le na ram kauhnak dingah nangmah nih thlua kan chuahpiak ko tiah thla kan cam. Cuticun Bawipa kan Pathian hmailei caan zongah zei kan lawh lai kan hngalh rih lo caah kanmah le umnak cio in ṭha chin thluachuah rel in Bawipa kan Pathian cheuhra cheukhat nangmah ta simi zong nangmah sin a phak khawhnak dingah siseh kutput thawhlawm le building le mission caah le New Life le Bawipa kan Pathian hi building thar kan sak ding caah siseh a phunphun in kanmah le ti khawh tawk cio in Bawipa hi na biakinn thianghlim chungah a chuahpi khomi kan si i kan chaw kan va in nangmah he pehtlaihnak ngei zungzalmi kan si khawh nak lai kan dihlak thinlung chungah Thiang Thlarau in bia chim law lam kan hruai ko. Nangmah min in kan cawl kan canghnak le kan kawl kan hawlnak ah thluachuah kut kaupin kan samhpiak law atu nak a let tampi in nangmah caah kut a samh kho ve mi le na rianṭuannak caah kut tampi a herh ti a fiang i pekchanh nun a ngeimi kan si khawhnak ding zongah kan cawnpiak law lam kan hruai rih sawh ko. Kan chawva kan nunnak zeizong vialte na kut ah a thar in kan in chanh. Kan Bawipa Jesuh min lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Thla kan cam lai. Hallelujah, Bawipa kan Pathian, na min thangṭhat si ko seh. Nihin na sermi ni sunglawi na thawhṭhan ni ah Khrihfabu na ke hram ah rat in na bia le na hla in thawhlawm in thlacamnak in Thazaang thar na kan pek i thlarau tirawl na kan hrawmh ṭhan caah na min thangṭhat si ko seh. Bawipa kan Pathian, tuchun caan ah pumpak cio kan tlamtlin lonak le kan chambaunak le kan derthawmnak vialte na kan ngaihthiam i kan phu kan tawk lo in thluachuah na kan pek i pumpak cio kan nunnak ah siseh chungkhar ah Khrihfabu ah Kan nunnak chungah hin thil ṭha in a khahter caah na min kan in thangṭhat. Bawipa kan Pathian, tu chun caan ah kan tlamtlin lonak rel cawk lo he kan thilrihnak rel cawk lo he na ke hram ah kan rak ra. Thiang Thlarau kan in sawm ṭhan. Na aw kan theihter law Bawipa kan Pathian, pakhat cio kan nunnak chungah bia chim hram ko tiah kan in sawm. Tuchun ah hin taksa dam lo ruangah siizung ah a ummi tampi an um lai i inn ah aa kuahmi zong tampi an um lai. Thiang Thlarau in leng hram ko hna. A hleice in na fapa Reverend Lian Ceu zong siizung ah a um i Bawipa kan Pathian nangmah nih a lungretheihnak, a ngaihchiatnak, a intuarnak vialte a theihpiaktu cu nangmah na si i Bawipa teinak pe hram ko, in khawhnak le tuar khawhnak pe hram ko tiah kan in sawm. Thiang Thlarau in na hnemh i sibawi te nih an thlopnak an zohkhenhnak vialte thluachuah na pek i Bawipa kan Pathian damnak tlamtling kan herh tuk hringhran. Sihmanhsehlaw kan nunnak cu nangmah kut ah a um caah na kut ah kan in pek ṭhan. Na fapa a nunnak chungin na sunparnak langhter law na aw theihter hram ko tiah kan in sawm. Bawipa kan Pathian tu chun caan ah kan theih lomi siizung a ummi zong tampi an um lai i inn ah aa kuami vialte zong Bawipa na aw theihter hna law an dam lonak an zawtfahnak chungin kan Pathian Bawipa na hmai an in hmuh khawh nakhnga thinlung taksa thlarau damnak an hmuh khawh nakhnga na kut kan samh piak hram ko tiah kan in sawm. Tuchun caan ah hin America lawng si loin vawlei pumpi ah coronavirus bawipa a karh lengmang i a ṭhawng lengmang ko. A ṭhawng chinchin ko. Bawipa kan Pathian, tlangrai a teitu cu nangmah na si i Bawipa kan Pathian nangmah nih hi tlangrai in kan thianhpiak hram ko tiah kan in sawm. Ramchung ummi vialte nih minung leikhel in ti khawhnak, ralrin khawhnak cungin an i ralrinnak vialte zong thluachuah na pek i Bawipa kan Pathian pakhat le pakhat i chawnhnak in siseh Bawipa na kan khampiak i cuticun hi tlangra in kan luat nakhnga minung tampi nunnak a thahtu hi tlangra in kan khamh law vawlei hmai in kan ṭian ṭian kan ṭianter hram ko tiah kan in sawm. Maw kan Pathian Bawipa, hi tlangrai chungin Bawipa kan Pathian, sibawi te nih nangmah an in au i scientist hna nih nangmah an in au i president hna nih nangmah an in au bantukin Bawipa kan Pathian, vawleicung mifim mithiam mirum scientist hruaitu hna nih sibawi hna nih sertu Pathian, damnak petu Pathian, nunnak petu Pathian na si zia an theih chin chin khawh nakhnga Thiang Thlarau cawlcang hram ko tiah kan i sawm. Maw kan Pathian Bawipa tu chun caan ah hin nangmah kan i sawm ṭhan. Khrihfabu chungah rian a ṭuanmi kan nu kan pa, kan nu kan nau, kan fanu kan fapa tampi nangmah nih zohkhenh hram ko hna. An rianṭuannak company chungin damlonak hrik an lak nakhnga lo veng hna law Bawipa luatnak pe hram ko hna tiah kan i sawm. An rianṭuannak chungin an him i Cuticun Bawipa na aw an theih i nangmah he bia an i ruah zungzal i an thluachuah hmuhnak an ser i pawcawmnak khim an hmuh i peknak lei zong in Bawipa kan Pathian thazaang thar an la i thluachuahnak kutka a hun zia kan thiam khawh nakhnga peknak nun kan ngeih khawh nakhnga kan rianṭuannak chung thlacam nun ah a kan phaw a kan hruaitu a si i Bawipa thluachuah rel nun ah a kan hruaitu a si khawh nakhnga zong nangmah kan in sawm ṭhan. Nangmah hrimhrim nih pumpak cio an rianṭuannak ah leng hram ko hna tiah kan in sawm. Bawipa kan Pathian, atu thla dongh lei in kan umnak Perry Township nih kan fale caah sianginn kai hram thawk ding in timhtuahnak an ngei. Hi vialte zong hi tlam a tlin khawh nakhnga hi tlangrai hi Bawipa a karh lei si loin a zorh lei a panh thluahmah i Bawipa kan Pathian kan fale nih tlamtling tein lunglawm tein hnangam tein sianginn an kai khawh nakhnga zong Bawipa lam kan hruai hram ko tiah kan in sawm. Hallelujah. Thiang Thlarau kan in sawm ṭhan. Tuchun caan ah hin Khrihfabu chungtel tampi nih hi tlangrai ruangah kan i pumh khawh lo ruangah daithlannak ah i lak loin nangmah lei aa naih chinchin mi kan si khawh nakhnga Bawipa inn kip ah nangmah nih kan leng law na aw kan theiter hram ko tiah kan in sawm. Kan mino vialte siseh, kan nutung patung vialte siseh, Bawipa kan Pathian na biatak chungah kan pil chinchin nakhnga ding caah Sam catialtu nih sazuk nih rial ti dai a ngeih bantukin maw kan nunnak kan nunnak nih maw Bawipa nangmah an hlam a ti bantukin Bawipa nangmah an hlam zungzal mi fanu fapa ah kan ser hram ko tiah kan in sawm. Hallelujah Bawipa kan Pathian kan i lawm tuk hringhran. Tu chun caan tiang lam na kan hruai. A tangmi kan caan vialte zong na kut ah kan in pek. Nangmah sunparnak langhtertu ah kan hmang hram ko. Tu chun na bia in kan cawm ṭhan law, na hla in kan cawm law. Bawipa kan Pathian zumtu pakhat cio kan caah online a rak ṭhumi vialte caah tirawl ṭha a si khawh nakhnga kan in pekchanhmi raithawinak vialte hi rim thaw bantukin kan cohlan piak law thluachuahnak kan pek piak hram law pumpak cio nunnak Khrihfabu sining thlengtu ah thluachuahnak kan pek piak hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Caan ṭha a kan petu kan Pathian min thang ko seh. Tlawmpal te thawngthanh ka duh vemi cu kan i pum lo ruangah calendar kan philh ko sual i CBCSA calendar bantukin hmaizarh hi Mission Sunday si. CBCSA Khuazing Pathian nih a rianṭuan a hman ah a sernak cu mission hi si ko. Mission kan ṭuan caah thlacam tampi kan nei i hmaizarh zong hmaizarh kha tukum chungah Mission Sunday ca khan ZBC Khrihfabu hna thlarau tlau caah zaanghlei chuak ko usih. Pe ko usih, pe ko usih, pe chin rih ko hna usih ti tu in kan sawm hna. Zultu ṭha sinak caah thlaruk chung thawng kan chim cang i cu ahcun zultu ṭha sinak caah kaltak nun nei hau kan chim. Zultu ṭha sinak caah nawl ngaih hau te kan chim. Zultu ṭha sinak caah Pathian biakinn chiah kan hau te kan chim. Thuruk chung kan chim cang i tuchun ah hin chim ṭhan ka duhmi cu zultu ṭha timi a theitlai chim ka duh cang. Zultu ṭha sinak caah a tam tuk a tam tuk an chim cang. A lakmi nih an lak ko lai, aa numpi mi nih an numpi ko lai. Thlaici cu vor ko lai. A tlaknak vawlei nih a ra nei lai i a tlak ning te a khio ko lai caah khan tuchun ahcun Zultu ṭha, zultu taktak nih a chuahpimi sining pahnih te chim ka duh. Hi hlan ah Jesuh Khrih cu Judah mi hna sinah Jentail mi hna sinah thawngṭha chim lengmang i mi tampi nih an zul ti khan kan hmuh. Mi tampi nih khamtu le Bawipa si tiah an cohlan bantuk natein zumtu dihlak kha lamkaltu ah a zum hna lo. Zumtu dihlak zong kha zultu ṭha an si lo caah mi cheukhat nih Jesuh an zumh. Zeicah? Vawlei chawva, vawlei sining hmutu ruangah an zumhmi. Mi cheukhat nih Khrih an zumh. Zei ruangah? Pumsa damnak caah zulmi kha um ve. Sihmanhsehlaw zultu paohpaoh kha a ram kauhnak caah a zum hna lo. Nichun ah hin Khrih caah tehte ṭha si hi a fawi hrimhrim lo. Khrih caah nunak pe a fawi hrim lo. Khrih zultu taktak si a fawi hrim lo. Cu a fawi lomi chungin thil pahnih chim ka duhmi cu Matthai ngan panga mi panga zultu ṭha timi cu lungnem an si. Lung a nemmi cu thluachuahmi an si. Zeicah? Vawlei ro an co lai a ti. Blessed are those who are meek. They will inherit the earth an ti. Hi lungnemmi timi hi nuhrinmi si kho lo. Nuhrinmi hna lungnem khi Bawipa nih tlangcung cawnpiaknak ah a chimmi si loin bia nem te chimmi mi tizah bantuk te in a umtermi mi mi hmai mi zahzum te hna khi hi Matthai ngan panga me panga nih a chimmi si lo. Ma cheukhat cu mi hmaika zong ah hin lukun bu tein kan kal. Hi lukun ka zoh tikah hin Kawl nunphung kan lak ko lai ti ka hmu ning si. Vawlei cung tampi kan kal ve tikah hin lukun in hi an kum hi ka hmu tuk lo. Sihmanhsehlaw thlarau fa hna cu lungnem sa khan khoika pudan ah an kun ko i i a tha ko cu a poi lo cu tinak khi mitha sinak si lo kan lo than lai zei bantuk thin kan tong zongah elo a tha ko cu a poi lo cu tiah kan timi khi mitoidor milungnem tiah kan ruah sual a foite. Jesuh Khrih nih a zultu hna kha tlangcung cawnpiaknak a van cawnpiak hna tikah khi cu zultu ṭha timi hi tlangcung cawnpiaknak si ta ka ruah ko. Minute pakhat ka chim ta hna sehlaw zultu ṭha cu na si ka ti hna sehlaw tlangcung cawnpiaknak ka ti ko lai. Bible ka zoh lengmang tikah hin mah cu ka hmuh ko. Nanmah zong zultu ṭha taktak timi hi zei si ti na ruah cio le ka ruah ko. Cucaah zultu ṭha cu na si ti hna sehlaw zultu ṭha cu cangtlung cawnpiak dak ka ti ko hnga timi hi ka hmuh ning si. Cun Bible ca nih zultu ṭha a timi le Chin miphun nih zultu ṭha kan timi hi a reh dang hringhran ko. Greek mi nih hin phun an nei. Pakhatnak ah zultu ṭha sorry lungnem timi cu priorities an ti. Cu priorities timi sullam cu thin zong hung tuk lo, lung zong lom tuk lo, ngai zong chiar tuk lo, tap tuk lo, a lai fate um peng khi lungnem mi hna rami sen ti. Thin zong hung thiam lo, sihmanhsehlaw lom tuk lo, sining te a lai a lai ah middle way that middle way umzia a thiam mi khi lung a nem in si ti hin Greek mifim Aristotle nih chim. Cun Aristotle nih cun tam tuk zongah tlawm tuk zongah tuaktan lo tein a lai tiah khuaruah thiam khi lungnem cu seh tiah ti. A pahnihnak ah Greek mifim chimmi cu paraos an ti. Paraos timi cu aw mi tlamtling lo ka si hi mu. Keimah nakin amah tlamtling ding mi si zeidah ka cawn lai. Keimah nakin amah hngalh deuh ka cawn lai. Lungṭhum riangmang in cawn duhnak, thlen duhnak, nunning, sining, thlen duhnak a ngeimi khi lungthin a neimi nih an chuahpi te. Cucaah mi tlamtling lo ka si ko mu tiah a ruah khawh pengmi khi lungnem lawng nih an tuah khawh an ti. Cucu khua ka ruah te ngaingai. Cucaah hawi sinin cawn dingah, hngalh dingah, hawi sinah cawn ding, hngalh ding, zulh ding um ve caah cawn a hau ko timi lungput ngei khawh khi lungnem cun si ti ka si Greek ahcun. Kan lei thlua ahcun tahchunhnak ah rang, na, caw, hrem lomi na leithun te kho lo. Hrem lomi rang ci kho lo. Mah ca cun lungthin nem timi cu Jesuh nih a hrem hi kan tahchunh. Jesuh rang cu kan hrem tikah kan cit khawh. Caw na cu kan hrem tikah le le a ṭhawng kho. Caw na le thum ka zoh tik an fim khawh ning khi a ka khuaruahhar. An kai ka mah tein hika cun mer de khan the an i mer ko cu. Lei hi kum hnih ka thuam bal ve i ka khuaruah har tuk. Ma caw ma caw no hi na hi ma the ta fifte khong ha te ka ti. Zan lei na ji pili ah thuan za an thei an dai dum an ra ko. Taphu tu a hon thei an di an dir. Ayo Laimi ma na hmang kan tluk tung lo timi khi khua a te ngai ngai. Na hman a tluk lomi Khrihfabu Na hman a tluk lomi miphun nih kan mut ko to ti ka ruah i Chinmi cu lungnem timi cu saṭil cawna hman khawh dingah kan van sersiammi ka hman khawhmi khi a Chinmi si te an ti. Chinmi cu minung ho paoh nih Pathian nih kan hmang kho lo. Zei kan hmang kho lo? Hmang kho ding kan tuah lo cu. Zei ruangah kanmah he ti bantuk zeihmanh ka salo te deuh ko kan i ua ngai le uanak nih khan uanak nak uanak hrin than cu cucaah tuifiang chim ko ning law lungnem kan timi cu eh naga thinlung thum a thiammi le cawn duhnak thinlung neimi le Pathian bia chim ahcun thlarau nih a hruaimi hna hi thlarau nih a control mi hna hi lungnem an si ko chim ka duh. Lungnem le tangdor hi santlai si lo. Kan ṭhan lai. Lungnem, tangdor te um hi santlai si lo. Ka chim ṭhan lai. Mi sinah bianem te chim, kun te chim khi lungnem si lo ka ti cang kha. Lungnem timi cu Pathian lungtong kha si. Lungnemmi khi santlai lo an si lo. Number 12 pathum ka zoh si ahcun Moses cu vawlei cung mi vialte lakah a lung an i si ti kan hmuh. Moses cu lung nem si caah zeizong vialte ah a sung a khami pa te chim khawh si lo. Enak ahcun eh ning in ralṭha tein Khrih le miphun caah a ding mi si. Cucaah cun um lo karah Sinai tlang ah nawbia Pathian nih an ruah lio ah khan ka chim tial nan theih dih ko. A rak ṭumi sui cawfa an rak ser. An rak biak cang. Mana te khan eh Moses cu lungnem a si caah a thing lai lo kan ti kho lo. Lungnem mi ko thinhung ṭihnung tu cu. Thinhung lak ah ṭihnung mi cu mihrut. Mihrut thinhung cu ah ṭihnung ko. Cu mihrut mihrut uah mihrut chinchap uah chinchap cu damnak ba har ko. Nan tong ko lai, nan tong cang ko lai. Cun mah tluk Moses lungnem mi cu a phun hna nih Pathian kha bawi ah ser ti loin sui in sermi cawfa kha sertu Pathian an dawt tikah a thin hung tuk i Zeidah si kha? Exodus 32 ah aa put mi lungthu tla pakhat a khuai ciammam i a khuai khuai i ti a hlawh ni cu ti cu a lak i Israel mi hna kha dinter hna. Cu tluk cun paral ṭha. Miphun dinnak caah, miphun ṭhatnak caah paral ṭha taktak si Moses si. Sihmanhsehlaw nambat 12 pathum ahcun vawlei cung vialte lakah Moses tluk in lungnem an um lo ti kan hmuh ko. Minung hi pa ṭau kan lo cio lo ke batak kan the ko na tein batak chim lo gim hi batak chim sia ahcun a thing sual lai a ngaisia sual lai bun a sopi sual lai te ko batak kha a thummi pa ṭha kan ve cu kan ve cu khe bantuk pastor khi zutu taktak an si lo ta si ko zutu taktak pa ta tha nih cun a tha ko a hman ko Khrihfabu ca zumnak ca thlarau ca a tha ko timi cu raltha tein kalpi ding kha si cu raltha tein lam ka kan kalpi ca khan tuchun tiang thawngtha hi vawlei cungah a kanak si minung lomter hi Bible ca ka hmu bal lo Bawipa lomter ka hmu lengmang Bawipa lomter ka hmu lengmang mah ca cun minung ka lomter popo a thai lo cu kan ti popo tho ne zul ko lai i Pathian bia si an zumnak ca dinnak ca felnak ca tiah paral tha Moses bantukin kan kal ko si ahcun miphun a dam lai na zumnak a dam lai na thlarau a dam lai Khrihfabu a dam lai minung ruahnak minung ziaza ṭhatnak lei paohpaoh a chuahpitu thinlung khi cu thinlung thiang si khakha lungnem lo nih an dei khawh thinlung thiang a si mah ca Moses a thinhung a thinhung a thiang Ocha a thinhun amma ca pakha ma tel lo a miphun ca a si Matthai hlekhat sawmthum Matthai hlekhat 29 Jesuh Khrih nih kei cu nunnem le tuidawk ka si tiah a ti Kei cu lungnem le tuidawk ka si tiah a ti. Lungnem tuidor nun hi zultu nun cu si ko timi kha a lang tuk cang. Lungnem le tuidor nun hi zumtu nun si ko ti kha a lang tuk cang caah lungnem le hi lungnem hi dinfelnak hi an nung. Lungnem mi cu nunnak thiah an hlam. Ruahning a tha lomi a hnu ahcun a thiangmi thinlung in an palhmi kha rempiak khawh duhnak lungput an nei. Cucu zultu zumtu ah um kho lo. Zultu taktak lawng um khomi sama kha. Pata pa um kho lo. Pata taktak lawng um khomi ti kha chim ka duh i Jesuh Khrih nih kei cu lungnem le tiro ka si ko na tein Johan ngan pahnih a mel hle thum hleruk kan zoh si ahcun biakinn pi cu chawlet chawzurnak an hman tikah khan Jesuh Khrih thin toi kho ne ka vun hmuh ṭhan i mah vialte hri cu ala hri hrual alak cam le hri hrual ba ke doi hna malai Khrih Jesuh Khrih Pathian Fapa nih cabuai hna le ding hna ma tlu khan pa thai so so lo ho poi phok si di ko lai Ruangah biatak kan pek lo ca si cu. Cu Jesuh Khrih nih zumnak tlaumi hna, thlarau tlaumi hna, dinfelnak a tlaumi hna, a chim ṭhim te hna ah khan ka pa inn cu chawlehnak hmun ah maw nan ser tiah a sik cang hna i zumtu hna nih a hmaanmi zumnak an ngeih nakhnga a thiangmi thinhunnak kha Jesuh Khrih nih a langhter ti cu fiang ti kan hmuh i ti ka rel bantukin lung a nemmi cu thluachuahmi an si. Zeidah thluachuah vawlei ro an co ti. Vawlei roco timi hi a sunglawi tuk i roco ti hma nih a tam tuk thawngṭha chim ning kan nei cio. Na nei cio ko te ka ruah. Mah ca cun roco vawlei ro an co timi cu vawlei ah hin nuam te an um lai i vawlei an nuam tuk lai i vawlei hana chuan lo te na si lo. Vawlei roco timi cu sining vialte kha nu a thimtu an si. Zei bantuk sining nih tla hna seh lunglawm tein Bawipa sinah aa lawmzualmi khi ro cu ti sa lungnemnak timi cu cong khawh si lo. Hrinchi khawh zong si fawn lo. Thiang Thlarau laksawng pek si. Cu Thiang Thlarau laksawng cu aw pek si fawn lo. A ram kaunak caah a sunparnak a langhter khotu lawngah pek si timi kha khan ah chim ka duh. Donghnak chim ka duhmi cu zultu ṭha timi cu remnak sertu an si ti. Zultu ṭha timi cu blessed are those the peacemaker they will be called son of God ti. Blessed are the peacemaker they will be called son of God an ti. Daihnak sertu peacemaker hi Laimi daihnak tinakin remnak hi kan hman deuh rua tiah ka ruah. Daihnak hi Laimi bia hin a tam tuk lung ka hmuh. Remnak, remnak ti lio khi kan hman te ka hmuh. Peace timi le reconciliation cu a lo lo na tein. Ka peace ti a hman. Peace timi cu divine joy ti mirang nih cun divine joy, perfect happiness ti khi si. Cucaah cun chim duhmi cu mi le mi karlak ah remnak ser khawhnak caah kanmah le Pathian kha rem sa hau. Mi le innchungkhar caah remnak sa ding caah kanmah le thlarau kha rem sa hau. Mi le mi karlak ah remnak sana ca kanmah kha Pathian kan rem ta hau. Kanmah kan lungput ning kha Bawipa nih a cohlang hmasa hau. Kan sining vialte kha Bawipa nih a cohlang hmasa hau. Bawipa nih a cohlangmi kan si lo ahcun remnak kan timi khi remnak si lai lo. Remnak ti tikah aa sia cami va rem chunh. Aa ṭhenmi va rem chunh khi a si lo. Mah cu Mirang nih counseling ti ko hna i Pathian bia sang lo. Jesuh Khrih a chim duhmi cu zultu hna nun cu remnak le daihnak sertu dingah kawhmi kan si timi kha si. Ni chun ah hin kanmah umnak cio hi ruat to selaw zeitluk in dah innchungkhar ah remnak kan kawl? Zeitluk in dah Khrihfabu ah remnak kan kawl? Zeitluk in dah miphun ah remnak kan kawl? Zultu ṭha cu remnak sertu dingah a har tukmi rian kan i awt. Huatnak umnak paoh ah dainam khawhnak hnga i zuam kan hau. Porhlawt, romkainak, cungcawmnak paoh ah lungnemnak, tuduhnak kan i zuam hau. Zultu ṭha cu Pathian he kan i rem cang caah ka ti kha. Kan rem cang caah kan minung hawi he rem, rem lo khawh si ti lo. Kan minung cia cia kan rem lo khomi khi Pathian he kan rem sal lo si. Chim ka duh i innchungkhar ah vawlei cungah tu ka zoh tikah hin remnak hi zultu ṭha hi kan herh ko. Zultu ṭha taktak lawng nih remnak chuahpi khawh. Zultu ṭha taktak lawng nih hin daihnak chuahpi khawh caah rumnak le fimnak thiamnak in remnak chuak kho lai lo. Chuak kho lai lo. Thlarau lawnglawng in remnak kan hmuh khawh lai. America siseh, ramthum ramthum mission ah seh, nuva aa ṭhenmi an tam kho ning ka zoh tikah hin hi maw Khrihfa kan si oh ti ka ruah te lengmang. Nuva ṭhen te hmanh ah le fa pahnih pathum nei ko bu ah tlangval pa he tlik hi thiam tuk. Cu bantuk ṭhiamṭhiam i mah nupi ne ko in pa zong kha fa pahnih pathum a ne ko deuh kha nungah tlik pi thei te bantuk. Kan lungput ning ka zoh tikah hin Paul nih Korin Khrihfabu i cakum in ka lung a chuak lengmang tu hrawng cu. Cun mi cu kan zumhnak hi kan hmang lo ti ka fiang ke cu. Zumhnak kan hman lo caah khan vawlei kan kan kai cu cang ko. Ko Rom 12 pahnih ah hi vawlei cung kal ning in kal lengmang kan ti lengmang cu. Cuma cu Khrihfa in remnak, Khrihfa in ṭhennak a tam chin lengmang ai. Khrihfa zakhat ah 45 kan i ṭhen. Khrih a bia lomi atheist pukulon na ṭhen cu. Ka zo ah hin maw hi mai Khrihfa aw kan ti. Parta maw sang teng halo ti ka ruat. Chunimi cu kha kha ka thup si lo i America siseh vawlei cung ka zoh tikah hin Khrihfa kan i ti he kan i pum lengmang kan hallelujah lengmang tholong kan pek lengmang ko kan nunzia hi then har ngai te ka hmuh ning si keimah ka tel ve. Jesuh Khrih nih a kan pekmi dainak, lawmhnak nei loin vawlei nun cu hell ram hell ram ka ruah ko. Mi tampi kan i tong cang hna. Innchungkhar an buai thla ko ning ah khuaruah si. A cu khuaruah te pastor tuan he cu a har tuk ko timi hi ka fian chin lengmang. Peknak nun, kaltak nun um lo hin zutu ṭha si kho bak lo timi ka fiang ka fiang chin lengmang. Ka fiang deuh deuh, sang ka tlai lo ka the deuh deuh, ka fiang deuh deuh, ka tam ka tam ka fiang deuh chin lengmang i zultu taktak zet kan si unau hna. Cucaah Jesuh Khrih nih a zultu hna cu remnak ser dingah a fialmi hna kan si. Nichun ah te kan le kan pawngkam vialte ah hin zultu ṭhat a chuahpimi a theitlai remnak daihnak um kho maw timi hi khua a ka ruahter ngai i minung kip nih remnak daihnak kan ngeih khawh nakhnga kanmah theng te hi ipi kan si ko chim ka duh. Martin Luther a kalnak paoh a chimmi in bia ka dongter ka duh. Nan theih ciami si ko lai. Martin Luther cu remnak lawnglawng in Pathian zumnak lawnglawng in Khrih zumnak lawnglawng in pa kan rem timi kha aupi ciami thah tong chim te lo thah tong. Bishop nih pom nih thla cam pe nga khamnak ka hmu lo. Khamnak cu zumnak ka hmuhmi si. Zumnak nih thiamcawnnak thiamcawternak ka pek. Zumnak nih remnak ka chuahpi tik he aupi tikah an thah. Cu cu remnak kong a chimmi na theih te bantukin hlei pakhat um ti kha mu. Cu hlei ah cun hika lei meh ra ra ti. Hlei le bi tu fawn. An ken kho lo. Ka le a ra meh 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 cu lungpon tu ko. He ti ka ken an cu cang. An su i tian tla ko. Amiak um maw? Amiak lo. Adam mehen ra than. Cu thiam thiam. Mehen di. An di la ti cun tia cu oh tia ti man ni lung thei ve hlah. Sihmanhsehlaw hnu ah tu mu than hna tu khan mu than hna. Tu cu an ra an zoh. Ka len zo tian hmu cang an zoh. Ti kan tuah lai ten ning ya. An ruahmi cu ken a le hlele bi tuk cang. Meh bantuk ma le an thi ve ko lai. An ruah ah meh cu pakhat kha a bawk ti si ko. A bawk i cu pakhat kha a rak kai ti si kha. Hi pa nih hi meh hi tu nih kale a kal kho ve. Hi kale tu nih kale kal kho ve. Bawipa nih dun an kal kho ve ti si kha. Tu nih an baw te a bawnak kha hoi par kai ter bantuk nun kha nichun ah hin pastor in Khrihfa upa in Khrihfa bu upa in Khrihfa rian ṭuantu vialte nih kan thawk ko si ahcun a nuammi Khrihfabu a sunglawi Khrihfabu kan si lai. Zultu ṭha cu midang an zumhnak an thlarau ṭhanchonak caah cun peknak nun hau ko timi kha a lang tuk. Ka lawng in si ko ti lo, ṭawnnak bakin thlarau fa ka sinak kha langhter in si caah remnak sertu si dingah Khrih nih a zultu hna cu a cawnpiak hna bantukin tuchun ah hin thlarau nih a kan cawnpiak lengmang ve ti kha chim ka duh i remnak sertu kan si ko si ahcun daihnak um ko lai i zumlotu tiang nih kan pawngkam kan pawngkam tiang hna nih oh mah hi zei bantuk an si ti men thei kho lai caah Mathai panga mi pakua kan hung bantukin remnak a sertu cu thluachuah an va si dah. Zeiruangah Pathian nih ka fa ti hna lai. Hallelujah! Pathian nih ka fa ti hna vawlei cungah Pathian ka fa ti nakin zeihmanh nih zumtu hna nih kan ruahchanmi cu Bawipa nih ka fa ti ka si ko e unau hna. Cucaah zumtu nih kan ruahchanmi Jesuh Khrih kan tong tikah Pa Pathian kan hmuh tikah ka fa na ra cang maw ti si ko hnga. Bawipa nih Bawipa nih chuah hram ko seh. Kan dihlak thuchok taktaknak he kan cang te hna lai. Jesuh Khrih cu ka Pathian le ka Bawipa si tiah a zummi vialte chungah amah Jesuh Khrih hrimhrim nih zultu taktak si ding ah kan duhpi bantukin zultu taktak kan ti lengmangmi cu lung a nemmi le remnak a sertu le Thiang Thlarau lamhruai ning in a kalmi an si timi zultu ṭha sinak thawngṭha hrawmmi kan dihlak cungah kan Pa Pathian a kan dawtnak a Fapa Jesuh Khrih zaangfahnak le velngeihnak Thiang Thlarau umpinak lamhruainak le umpinak cu tu zungzal tiang hmun cam cim ko seh.